aryo, logic is also obvious. Uno nen ka piny olokke kwede dong ka mukene kodi pii omwonyo naka diki pud opwonyo omwonya woko. So alokaloka tye ma tye ka timme ma muno lwongo ni um, global warming. Yes. Effect me jami eno. So ladit Omiyo explaining bene gi wan myero wagwok ka murumowa obedo maber, gwoko kwowa. Eno logic is very obvious. Me adek lok adyang, ngo muweko ladit myero kiryem nyo eko? I kare in fact tye jo mubedo ka coyo waraga bot ladit ni tye ka tye ka time i kom waraga i Uganda kany ma pe ber. Yak ki bot ojong tye ka yako yak ma olonyo oko neko wa dano. Tung makar tye marac. Man adi coyo lok i ba do jo mukene ocako ryemo lutuk ma kare kanyo bene. Ingeyo wayo? Ingeyo kumene wayo? Yes. Man adi coyo gini bene jo mukene tye ka polo polo pien polo tye ka yenyogi me amaka. Wa dong ladi ocoyo gini calo dong oto gini eh wan wa en do pud tye ka yenyowa pud yenyowa me amaka wan en wan luryem lutuk ma ka wan en omakwa doki. Meno ladit ocoyo. So gin onen bot dano weng ni logic ke onyo gin mo ma nen oko gin marac oko coto. ni ka wamege ki lakwer tim eni me gitongo oko tongo yen oko lumuku me wang makar ni piny cen gubingayo wa eno bene cik kiketo cik me gengo eno ni ma tye ka wot maber bene so what is the logic me ryemo dyang tye jami adek ma ladit owaco matek adada ma akwongo ki waco ni pien koko obedo madwong kany ba dano obedo ka coyo waraga kany apwo rwot acan obedo ngat ma ocoyo waraga bot ladit jami mukene ki ma tye ka time kany. Ci ladit olwongo kacokke i lango kuca, olwongo lutela ma orumo kare mo ca, lutela dini, lutela kaka, ki rok acel me jer, lutela ma a ki i jer gubino kunnu. Owaco en wan gin ma nongo tye ka timme lok ayak, lok atongo yen ata lumuku ki lok eni ma en ni jo mogo tye mudonyo ki i piny kany-nyi kitgi reco pe gibedo ki dano maber. Ma ladit ocako neno ngic, neno lok, ocako lwongo jo mogo ma a i kumalo kany wek owiny ki botgi. Olwongo dano mapol, oloko kwedgi wi lokgi. Ladit oa i kunnu ocito wa Okidi ni wac iwiny ki ita. Ma ladit oa i kunnu mudok ma i nge cono gin ma oneno, ladit omedde kwede waci ok, kit ma lacoyo kwede-ni wek dong kitim some adjustment because of the logic. Ngo wek ni kiryem dyang? Ma akwonge kong inongo ni dyangi pa jo mua i ka mukene-ni tye ka balo poto pa dano. Inongo jo mapol ma tye ki pido nia ka jo-nu dyangi pa jo-nu onyono potoni ocamo potoni ci cito ka mako jangi pe make pien polgi poto ki olungo mukene tye ki wadigi ma gipuro mukene kigoyo jo ma kigoyo bene tye. Tye tyen ma kigoyo bene, jo muto bene tye ba, tye bene, jo ma kiwano bene tye i koma me Uganda kany. Waco eh, ka dong dyang kela kodi tim eni, ento in ka ia ka mukene ikelo dyangi i kin jo moni, cel ngo, cel kakare woko weng wek dyangi ni obed ka camo ka ma kitimo ngo, ka kicelo iye, gin dong okat ka mo ka yelo ngat mo. Tere ni. Dyangi ni myero ibed ka ma icelo woko, dok pii bene tye iye kunnu. Pii tye iye kunnu, dok pii-ni pe pii pa jiba, pe kulu ka ma dano weng woto iye pien natural source, water source obedo pa jii. Man obedo megi ma in iketo kunnu pe obedo pa lwak. Eno ka eni itimo woko ci ber pien daa bedo pe. Mapat ki camo cam pa dano, kinongo bene ni lukwat mukene ma oa i ka mukene-ni kit kwogi pat ki kit kwo pa jo me kany. Wan i kany eni, ka wa wan watye lukiyo, waromo kwano dyangi wa kacel, watero dyangi kacel i punu i wora kuca ka kwa ka ma kikwayo dyangi kuca olet, wawoto ka kwaya kacel i olet kuca ma ka dyangi wacito mato pii kacel bene i punu kicito kacel ka cawa dong oromo dong Opokke kilanga bene kwanyo mege dwoko gange i kule kuca. An bene acito ki mega, Zeri bene woto ki mege, pien dyangi wa nyobbe, pien kono dyangi bene tye acel. Ento pa jo-ni pe gimito dyangi pa jo mukene nyo lukiyo kun nyobbe ki medgi, pien giwaco ni dyangiwu-ni, dyangiwa-ni rwom ma lapiny pe beco, cito balo kotigi-o. Co ka dyangi mukene, dano mukene bedo obedo ka mito caden ni ka twon-ni ongweco, pien twon-nu pe ngeyo ni wang co tye kwede. Ee, ka twoni ongweco ocito kunnu, kiwoto oko tetek, nyo kingolo oko, kingolo. Kome ni kingolo oko. Kwanyo mane oko. Eh, kwanyo mane oko. Wek pe okel kodi marec, wek ni kodi mareco. Tek tek labongo penyo in rwot Pe dyang. ocito onyob kodi kuca. Eh, mo tye madwong bene ba. Okay. Yes. So, ka in itimo kuman, ci kodi bedo pe bedo maber. Me adek, lok angom. Kuku kuku tye lok angom. Nongo ngat mo opango ngom matidi eka apar. Kelo dyang makato dyang ma bedo eka apar-o. Dyane buto kany, camo ka mukene. Dano kok ni dyangi pa dyangi pa jo-ni camo i poto kany, pe myero ilok gin mo iye. Ka itimo iloko gin mo, kelo daa. Ngom mukene ma kipango apanga, mukene ma kiwilo awila. Mukene ma wanongo ni bene ma kiwilone nongo daa tye iye, nongo daa tye i ot mo-ni, ni a kilamo aye ocato ngom woko, ye opango ngom woko. Onongo ciling man dong ocako buyo woko. Ka iwaco iter kilamo ni i police, police dong pien kilamo tye ki ciling gengo kor kilama woko i kom muni. Inongo ni pol inongo mapol bene caden mapol ma waco ni jo mutero kokogi i police en gin dong police makogi. Otimme ka madwong ka mapol. Mo kiwaco ni ok apango ngom eka kiti i agreement pien in pe ingeyo. Ka coyo ni eka, coyo ni hectares. Ingeyo hectares tye adi? Eka hectares adi ma tye eka acel? Cok 2.47. 2.7. 2.47 ma tye eka acel. In pe ingeyo. Ka icako daye dong ni aa police bino mako ni in icamo cente ka ngati idoko ngat marac-o pien in igoro. In ipe ki ngat ni mo ma tye i police onyo ipe ki ngat mo ma tye i RDC onyo ipe ki ngat mo obedo lamony jo-ni buyo wek ladit owaco ni kit kwo pa jo-ni en eneno ni jo-ni are manipulative ki leb acoli waco ni ngo? Gituko ki dano tiyo wi dano. Tuko dano tiyo wi dano me camo dano. Ladit owaco kumeno ni pien kit jo-ni tye ki ryeko eni gitye ka disadvantaging jo me kumalo kany ma yam obedo ki lweny kare mabor mapol eni pien dong koko tye ladit owaco ni joni oao wek gicak timo i kweda inen kadi jo ma tye ki ngom gunongo ngom nining lok obedo tye bibedo tye i pyera alip aryo ki pyeraryo wiye adek ki kweda bene obedo tye komiti mukene obedo bedo MPs obedo iye OWC gi obedo iye jami madwong obedo iye lutino obedo iye ma kicoyo ripot dwoko bot ladit-ti jo mukene mubedo ki kweda-ni okwero ripot-ti woko ni ripot-ti kiloko ki i yo. An abedo iye wan akolo kwena. Neno wayo kiloko ripot woko ripot ma oo bot ladit dong kiloko woko pat ki ma i kweda nyuto ni inongo ngom i kany dano tye ka kok iye tye nyako acel ma in ingeyo Charity gubedo ka koko lok pa ngom ocoyowa ocoyo waraga naka bot ladit ladit ooro state house ooro legal officers investigators weng ocito kunu inongo ni ngom pa lamego ni kiketo title dong iye jo ma oketo title bene ma gucito ni kiyabo wa ngom dano oryemo gi woko minutes me me title ni bene ki forging pe ngat oketo cinge lucaro orwemo jo woko weng Ento minas tye ma kipwojing joni pe okwo naka diki kwayo joni wan ba wan waryemo jo aryema ki kany ngat oketo cinge kany pe ngat obedo i meeting pe. Reverend aye ocato ngom be ki nyine. So ngom eni kicato i alii kor kicito i kot bene kot oketo injunction kare eno police mito winyo lok police ma kunu ma nongo tye nwoye i kom kare no pe mito winyo wa lok ka injunction RDC ma i kom kare eni pe mito winyo lok ka injunction. Ki dongo loyo wa order pa kot. Yes. Yes. So, lamedo nen anena dong ngo macito. Bino gange ki muduku. Jo mo dong owilo ngom-mi woto wa i gange ki muduku lamego a weko gange o. Naka dire. Jo ngeyo ni eni ngom ma kiyako ayaka. So ladiro neno ni gini weng tye ka time ni eh ngom mukene tye lara tye iye. Ento jo ma onongo ngome dong pien ber pa ngom ki wel angom obedo piny dong kero pa lutedero dok peke. Weko ladit owaco ni gamente tye ki twero me konyo kor jo ma goro pien tic pa gamente eno bene to protect the weak. Weko ladit owaco ni dano weng dong guao kabinet obedo nyamo lok-ki. ma an bene pud pe ao bedo minista. Kabinet onyamo lok-ki pyeraryo wiye adek ma omoko ni jo-nu ao ki gum marac, two ma ilwongo ni ngo? Two bong ki dog ma obino. Kabinet owaco ni ok, ryemo jo-ni kong dong. Ki halting wek obedo manok. Ki kur ngo? Two ni kong odok ki nong yat me giro two. Gamente onongo cene yot i wiro yat me giro two. Me giro two, two otum woko. An kicima dong. Ee, awaci pe an dong amedde kwede, an amedde ki wange ni dong. Wanongo ni two dong ope, wan wacako timo, watimo lim, walimo kumalo me Uganda kany weng, alimo Lango, alimo Acholi kany, alimo wa West Nile, acito wa ranches weng ao iye, apenyo jo ma tye kunu ni ranches eni yam kiketo i ranches pa gamente me konyo dano me loko kodi pa lee, wun wukonyo dano ningo? Pe tye konyo ma ranches weng kony kelo te dero ma kulu pe tye ma kulu pe tye. En nongo ranches weng ka ma ka ma gamente pe iye jo mukene tye ka kwayo dyang iye. Jo mene enoni ki dong Jo ma where a do you ki get ka mukene powers me bedo ka kwayo en dyangi enoni i ladit owaco bene. ranches pa gamente? So ma wan waneno ni twoni otum woko ladit olwongowa wan ki wacito bot ladit an acito ki lutelo wi mony eni division me adek division me angwen ki me abic ki PS me OPM ki Riso me Acholi ma ocung pi Riso me i Northern Uganda weng. Pien wan wabedo ka meeting pa eni pe nongo macakene, wan wabedo ka rwatte kare malac, watimo ki kweda ki kelo ripot ki joni weng, RDCs, DSOs, DPCs ki Northern Uganda kany weng alwongogi weng nongo warwatte kany i gudo kany. Ento pe pe nongo obedo gin ma Keto ka maleng. keto ka maleng. Wan warwatte kare ki kare. Yes. Nongo ma iketo ripot woko weng Ma dong acito atua ringo acito i tua me regions weng, abedo ki lutela i regions weng. Ka ma leng kuman, luco loko nge bene tye. Lok ma dano owaco, lok kec cwiny. Ni gamente dong okwero wa, okwero ryemo jo ni pe gamente pe okwero, tye ka kuro lok atwo. Two dong otum ento an amito abin anen ki wanga awinj gira. Ni otum. Yes. So mo adok, jo ni dok jo ni owaco bene ni two ni kikelo akela. Ka kacako ryemo dano, Twoni kicito kigeyo ki dog dyang ma tye kwede kikelo kany. Ka kiwaco i ni waci two tye. So wan wawaco okay ka kuman dong ka ma two tye iye waguro kenyo woko waketo kwarantin kenyo wamedo i ka mukene. So ma wan wacito ka neno ladit lobo wamiyo ripot bote waco ni pe mapat ki ripot an bene abedo ka nongo ripot an dong amito jo aa weng jo bikelo peko lok pi lok adek eni loka jo ma gwoto ata moc Giwoto ka mo keken dok ngo mubedo ngom pa gamente gicito iye. Ngom pa dano mukene ma tye nono gidonyo bene iye. Jo mukene tye ki ngom ento pe ki piigi, pe gicelo ngomgi. Ma yam awaco gitimme pe otimme dok wel dyang omedde i kare ma dong iwaco i lokke kor jikoko kikwo lok atwo-ni. En dok jami mukene dok omedde donyo kwede i kom ot me Uganda kany. Kun kiciko dano ni gin pe kumedde. Angagi ma obedo ka ye mano jo ma nongo tye responsible latin wa jo ma oa ko dong so ma oweko an wa a wabino waloko ki lugwok lok angeya ni wan dong wayube me mino jo ni kare mo manok wek oyub me a oo lok omedde oo man pa monagi oo man pa kurok lok en obedo me kurok yes pien Gamente tye ki twero me neno ni jo moni pe obal bedo ka jo moni pe obedo obedo yub pa gamente. Ladit lobo oketo keny ma waco ni kit kwo eni en pe mito gumedde pien kare mo bikelo peko. Eni pe obedo kare ma acakki me ladit lweny i kom jo ma woto awota ki dyang. Ladit ma onongo pud pud kwano bene ma pud pe odoko president co ma pud tidi obedo ka lweny i lok eni ma kiwoto kwede awota ata-ni. Lukwat dyang woto kany a kany woto kuca ni kelo anyobanyoba dok jo ma kwayo dyang ma woto awota ni pe peko tye i Uganda kany keken i West Africa almost nino weng to bedo iye Fulani i Nigeria peko acel ni i Cameroon kuca peko acel ni dok cane rac in fact Ethiopia now borders terrorism tye ki muduku pe giparo ngat mo So jo ni eni anga-gi minister? Ki ka eni ni Pol a jo eni jo mua i tung poto ceng kuca, ki mukene mua ki i lobo mukene bene. Ladit ocoyo ni tye mukene mua ki i Congo, mukene mua ki i Rwanda, mua ki i Tanzania. Pol a jo ocako bino tung kany-ni ma president me Tanzania oryemo dano ki kunnu. Yes, yes. Yes. So jo mukene obino owukke kwe i Buganda kuca ki mukene obino wa i Bunyoro kany. Wun wupo matek maber ni jo-ni kibiryemogi ki i Bunyoro. Yes. Marac adada ni ma ocito i kot be, I think kot waco gimiyo cente mo ento guao, ryemo gugao pien i kare ca-ni nongo ocako winyo ni moo tye. Jo me Bunyoro waco ni, Ah, ka jo-ni otero ngom eni, diki ka moo dong onongo ocako culo dano, pe kiculo wan dong cene cito kwe Bot jo ca. bot jo-ni. Man romo timme kany bene ba? Wek anwo It's possible. romo timme bene cwali kany ma dyeko koko dano cako lweny ni, Ah, ngom yam obedo ngomwa. Ka kitye ka culo gin mo ononge i te, gitye ka culo pien gin mo ononge i te ngom-mi dong tye, myero kicul botwa. En kadi icato ngom mo bedo peke boti. You have sold your So, right. gin mo otimme ni ma wacako lok-ki, wuneno gin mutimme, oo ni wan lupok kaka, oo acwali jo maraco. Latin waco pe, en pe obedo lok acwali, en obedo gwoko kaka moni ma tye ki peko. Pe dano mucito ocito opoto i komi ni in wek gurweny lonyogi woko me ngom, bedo yub pa gamente. So, latin dok ma gin otimme latin ocoyo lok me aryo. En ma ocoyo nongo otero i cabinet, o present i cabinet dong ni an ecoyo executive order me aryo en, eni lok ki tuko pe iye.